Nyob zoo dua thiab os ib tsoom me neeg ntiaj teb, hnub no peb rov qab los sib ntsib, rov los sib tham txog peb lub hom phiaj hais tias ua cov me poj nrauj thiab yawm nrauj lub neej es yuav ua li cas thiaj yog qhov yog thiaj yog qhov zoo rau poj nrauj thiab yawm nrauj no yom. Yog li nyob zoo os cov me poj nrauj thiab yawm nrauj, ua cas hais tas lawm los yuav tau rov qab hais dua. Es hais rau nej ib tsoom me poj nrauj thiab yawm nrauj hais tias nyob lub ntiaj teb no, txoj niag kev ua ntsoj ua ntsuag es txhob yog leej tib neeg mus qee leej tib neeg os mog. Yog hais tias leej twg los ua neej rau ntiaj teb es yog hais tias nyob tas caij tas sij tas hawm es lawv rov mus lawm ces txoj niag kev txhaum kev npam tsis muaj cov me poj nrauj thiab yawm nrauj. Tab sis yog leej tib neeg li koj los nej es yuav mus qee ib tug uas muaj cuab muaj yig, yuav mus rhuav mus tshem lawv lub neej, ces yuav muaj txoj niag kev txhoj kev txhaum, yuav muaj txoj niag kev npam rau yus tus kheej mog. Txoj niag kev txhoj kev txhaum yog ua li cas ho hais tias txhoj thiab txhaum? Txoj niag kev txhoj vim koj mus rhuav luag lub neej es luag tub luag kiv quaj ntsiag qees tsis tau noj tsis tau haus, ces koj yog tus rhuav, koj yog tus ua puas, ces koj mus ua koj lub neej los yuav tsis zoo, khwv los tsis tau noj, ua los tsis tau haus. Txoj kev txij kev nkawm los yuav tsis muaj kev sib hlub, es koj yuav mus cem kuv, kuv yuav mus cem koj, koj yuav cem tias kuv rhuav koj, koj yuav cem tias kuv nim los tsoo los rhuav koj lub neej thiaj tawg, ces nej lub neej yeej tsis muaj kev kaj siab mog. Yog li no, txoj niag kev txhaum yog ua cas ho hais tias txhaum thiab? Vim lub ntiaj teb no muaj niam muaj txiv yug, yuav tsum muaj niam muaj txiv ua rau noj, es koj los nej lawv muaj niam muaj txiv, tab sis vim koj tus poj nrauj yawm nrauj es nej mus rhuav lawv lub neej, es nej thiaj mus qee lawv niam lawv txiv, es lawv thiaj tau ua ntsuag niam ntsuag txiv, tsis muaj tus ua rau lawv noj, khwv rau lawv haus, tsis muaj tus cob tus qhia. Ces yog li no koj los nej muaj kev txhaum mog. Kev txhaum yog yuav txhaum hais tias ua neej nyob es txhaum los yog hnub uas yus tsis muaj txoj sia yus mam txhaum. Yuav qhia rau nej tias txoj niag kev txhaum ces tsis yog yuav txhaum hnub uas koj los nej tsis muaj txoj sia es mam txhaum na. Yog txhaum hnub uas koj los nej tseem ciaj sia kais nyob hauv lub ntiaj teb no, es koj mus qee luag txij luag nkawm, mus rhuav luag lub cuab lub yig, ces koj tej tub tej kiv los pom tau tias koj yog tus niam los tus txiv siab phem, es koj twb txom nyem koj tseem mus rhuav lwm tus lub kom txom nyem. Yog li no lawv los yuav tsis hlub koj, lawv yuav tsis mloog koj qhuab koj qhia, lawv yuav tsis mloog koj hais. Tus uas koj mus rhuav lawv lub cuab lub yig los lawv tej tub tej ki, lawv tus txij tus nkawm yuav tsis zam txim rau koj los nej, lawv yuav hais tias yog tim tus zoo li koj los nej mus qee lawv niam lawv txiv, lawv txij lawv nkawm es lawv thiaj txom nyem. Yog li no, tag nrho lub ntiaj teb tib neeg leej twg los yuav tsis zam txim rau koj los nej. Ces thaum koj mus qee luag lub neej tawg lawm ces koj tej tub kiv los yuav tsis zam txim rau koj. Koj txawm hais tias koj zoo los lawv yuav tsis pom koj zoo, koj txawm hais tias koj ncaj los lawv yuav tsis pom koj ncaj. Tsis tas li lub ntiaj teb uas leej tib neeg tus paub thiab pom koj ces lawv yeej xav tias koj yog ib tug neeg uas siab phem tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb, vim tsis yog txoj hmoov tas es lawv lub neej thiaj plam thiaj puas, lawv thiaj ploj thiaj tuag, thiaj tso tub tso kiv ua ntsoj ua ntsuag, vim muaj ib tug niag neeg siab phem li koj los nej es mus qee lawv lub neej es lawv thiaj tau kev ntsoj kev ntsuag, lawv thiaj tau kev tshaib kev nqhis. Ces lub ntiaj teb tsis hais poj niam los txiv neej, tsis hais yam neeg twg hais neeg twg, Yog koj los nej ua lawm ces yeej tas sawv daws ntxub koj, ces txheeb ze los koj tsis muaj. Koj tus tij tus nkawm neb tsis hais poj niam los txiv neej, neb mus sib qaws ua neej, ces nws los koj cov kwv cov tij cov txheeb cov ze, lawv lam hais lus mos nyoos rau koj los nej, tab sis hauv lawv lub siab los lawv txoj kev xav, lawv yeej tsis ntseeg tsis nyiam koj los neb li os mog. Es txoj niag kev npam kev khaum, ces tsis yog yuav tuag es mam khaum mus rau sab tom dab teb, ho yog khaum rau sab tom neej teb ua ntej thaum koj tseem yog leej tib neeg os cov me niam poj nrauj thiab txiv yawm nrauj. Hais tas lawm los hais dua thiab os, nej cov uas yog mus rhuav tshem ib leej tus twg lub neej, tsis hais tus nkauj dawb nkauj huv, tus nraug dawb nraug huv, tsis hais tus poj nrauj yawm nrauj, nej puav leej txhaum tag nrho vim nej mus rhuav ib yim neej lub neej, nej mus qee lawv tus txij tus nkawm cuag li nej mus muab lawv tej siab tej ntsws lauj pov tseg cuag li nej mus muab lawv tej qhov muag tshum dig tag cuag li koj los nej mus muab lawv lub neej tsoo npaum nkaus, koj mus muab lawv lub neej rhuav puas tas ces ib yam li koj mus muab lawv tes lawv taw tsoo lov tag li os mog. Cov me uas mus txeeb luag lub neej, mus rhuav luag lub yim nawb. Tsis hais tus nkauj tus nraug, tsis hais tus niam ib tog txiv ib ya, puav leej xav kom nej leej twg los nej yuav yuav thiab yuav mus nrhiav, mus nrhiav tus uas zoo li koj los nej, es yog lawv yeej tsis muaj cuab muaj yig, es lawv yeej yog ib leej ib tug ib yam li koj los nej, ces nej mus tham mus yuav los yeej tsis muaj kev txhoj kev txhaum, yeej tsis tau tub qaug leej twg. Tab sis yog koj los nej yuav mus txeeb luag teej luag tug es mus rhuav luag lub neej, ces yeej tub qaug tag nrho neeg ntiaj teb mus rau tus tswv uas tsim lub ntiaj teb tib si os me noob neej. Tsis tas li ntawd thiab yom, kom nej los koj yuav tau xav hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no, txawm yog leej tib neeg li koj los nej, txawm yog nom yog tswv, txawm yog koj niam koj txiv koj kwv koj tij los lawv yuav hais tsis tau teem tsis tau txim, lawv yuav muab tsis tau qhov uas koj ua yuam kev rov qab rau koj nawb. Tab sis tus tswv uas tsim txhua yam nyob hauv leej tib neeg es hlub txhua yam, pab txhua tus, es yuav thaum pib txog thaum xaus tsis txawj ploj tsis txawj tuag, es yuav kav lub ntiaj teb mus ntau txheej ntau pua txhiab xyoo los nws tseem yog tswv. Tus ntawd yog tus uas yuav muab koj qhov khoom plig, yuav muab yam koj ntshaw thiab koj taij rau koj ntag os. Ua cas kuv ho hais li no mas? Vim nws yeej hlub txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb. Txawm yog leej tib neeg los nws hlub tej me nroj tsuag xyoob ntoo, me nas me noog, me hu ua yam khoom nyob hauv lub ntiaj teb uas koj kuv peb yuav pom yuav nyob yuav tsuj yuav siv. Yog nws tug ces nws hlub du lug, nws tsis pub kom ib leeg quab yuam ib leeg, tsis pub kom ib leeg mus rhuav ib tug lub neej nawb mog. Txawm yog li no nej thiaj pom tej me tsiaj nruab nrag los tej tsiaj uas nej tu, yeej tsis muaj ib tug txiv tsiaj txawv lwm yam yuav mus txeeb ib tug poj uas yog lwm yam tsiaj los puas yog? Lawv tus poj qaib los lawv yeej mus tsis txeeb lwm tus poj qaib li me nyuam tu, tus poj os los lawv yeej tsis mus txeeb lwm tus poj os me nyuam yuav, tus lauv os los nws yeej tsis mus txeeb lauv qaib tus poj li, nws yeej yuav nws tus xwb. Lauv poj qaib, lauv qaib los nws yeej tsis mus txeeb tus poj os ua nws teej nws tug mog. Es yog li no, hu ua tej me nroj me tsuag, tej me tsiaj uas nyob hauv lub ntiaj teb, lawv yeej tseem siv tus tswv txoj cai. Yog leej twg tsis siv txoj cai, ces lawv yuav muaj teeb meem. Ces yog li no lawv thiaj tseem siv txoj cai yuav raws li tus tswv tsim os. Tab sis noob neej li nej los koj txhua tus, nej tsis siv txoj cai uas tus tswv tsim los rau lub ntiaj teb, nej thiaj li muaj lub siab phem siab lim hiam, es tus me nkauj dawb los thiaj mus yuav tus nraug dub es mus txeeb luag lub neej kom yus dub. Tus nraug dawb los thiaj mus yuav tus nkauj dub uas yog luag teej luag tug es coj los txeeb lawm ces yus thiaj muaj teeb meem rau yus lub neej mus txog hnub uas yus tsis muaj nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Vim yog hais tias tus tswv ntawm lub ntiaj teb yeej tsis pub kom ib leej tus twg ua, yog nej los koj ua lawm, ces nej txawm mus txeeb tau lawv teej lawv tug los ua koj teej koj tug los yuav kom nej lub neej tshav ntuj es muaj txiag los nplua nuj es zoo mus ib txhis kom yeej li lub ntiaj teb yeej tsis muaj li os mog. Tus tswv yeej tsis pub kom leej twg ua. Ces yog koj los nej ua, ces tus tswv yeej yuav tsim ib txoj kev phem los nyob rau ntawm koj los neb ob tug sib yuav ntawm neb, es kom koj los neb mus ua lub neej, neb mus sib cav sib ceg, mus noj hno ntxuag kua muag, es kom lub ntiaj teb no thiaj paub hais tias yog ua li neb ua yuav muaj teeb meem li neb, yog coj li neb coj mus txeeb luag teej huas luag tug, lub neej yeej tsis tshav ntuj, es kom cov coob txhob ua li koj los neb ob tug ua ua ntawm koj tiag. Niaj hnub nim no na, nej twb pom hais tias tsis hais yam neeg twg hais neeg twg, yog tus nkauj dawb mus yuav tus nraug dub uas txeeb luag lub cuab yim neej, ces nws mus ua lub neej yeej tsis xyom hauj xyom seem, yeej tsis zoo thaum pib mus txog thaum xaus, yeej tsis luag hnub pib mus txog hnub tuag yom. Vim qhov nej tsis luag, thaum neb nyuam qhuav sib sau mas neb zoo zoo siab luag ntxhwb ntxhi, tab sis thaum neb mus sib qaws ua neej ib ntus, ces koj yuav cem kuv, kuv yuav cem koj, neb yuav sib ntxub kom tag neb sim neej. Vim qhov ntawd yog qhov neb ntshaw thiab neb taij, es tus tswv thiaj muab rau koj los neb hais tias kom cov uas tsis tau ua li neb ua los txhob ua li neb ua, es kom sawv daws nyias kawm mus kav nyias tus kheej. Yog li no, nej neeg ntiaj teb nej yeej tsis paub hais tias yog vim ua li cas cov uas yus pheej mus txeeb luag teej luag tug los nrog yus ua neej, es thaum pib zoo los thaum xaus yuav tsis zoo. Vim yog qhov ntawd yog txoj niag kev teem txim rau ntiaj teb pom, es kom ntiaj teb txhob ua, kom ntiaj teb paub es ntiaj teb txhob xyaum. Txawm yog leej tib neeg li koj hais los lawv yeej tsis ntseeg, txawm yog lawv hais los koj yeej tsis ntseeg. Tab sis hnub twg koj ua lawm koj mam paub, koj tau koj mam pom. Yog li no nej thiaj pom hais tias cov uas zoo li kuv piav no mus ua lub neej yeej tsis muaj kev tshav ntuj li os mog, yeej tsaus tsaus ntuj kawg nkaus. Yog li no thov kom nej neeg ntiaj teb nej paub ntshai txoj kev txom nyem thaum nej lub neej yuav ciaj tsis ciaj, yuav tuag tsis tuag, es ntiaj teb tsis muaj leej twg pab tau nej, es nej thiaj li tsis niaj hnub quaj niaj hnub hu hais tias lub ntiaj teb puas tseem tshuav tswv nyob qhov twg, es ua cas tswv los tsis los hais los txiav txim rau tus neeg phem, tsis los hais qhov yog. Yog koj los neb twb phem ib yam ne, es tus tswv yuav txiav rau leej twg mas? Yuav txiav rau koj tus uas yog nkauj dawb mus txeeb nraug dub los koj twb yeej muaj qhov muag koj txhob txwm ua, ces qhov ko twb yog qhov koj ntshaw thiab koj taij. Ho yuav txiav rau tus nraug dub los, es nraug dub twb yeej dub txaus lawm, es nraug dub thiaj tsuas tau yam dub, twb yeej tsis tau qhov dawb lawm. Vim koj twb mus yuav poj yuav sev, muaj txij muaj nkawm, muaj tub muaj kiv, es koj tseem tso lawv tseg, es koj twb tseg qhov phem rau lawv, koj nqa qhov zoo, ces koj yeej tsis tau qhov zoo li, koj tsuas tau qhov phem thiab xwb. Yog li no nej neeg ntiaj teb yeej tsis paub thiab tsis pom li, tsis hais nraug dawb mus yuav nkauj dub, tsis hais nkauj dawb mus yuav nraug dub li os. Vim nej yeej nyiam qhov ntawd ces nej thiaj tau qhov ntawd. Yog li no hnub no lawm yav tod, nej leej twg pom tej uas mus txeeb luag lub neej es piam thiab puas los ua yus tug, tsis hais cov niam ib tog txiv ib nta, Tsis hais cov nkauj dawb nraug huv li, uas cov uas muaj txij muaj nkawm es koj los nej tso nej tus txij tus nkawm tseg es nej mus nrog luag lwm tus txij tus nkawm sib daj sib deev, sib pus khiav sib pus nkaum, los nej lub neej yeej tsis zoo, vim qhov ntawd yog qhov uas ntiaj teb sawm tsis tau yuav tsis tau. Yog li tus Tswv thiaj yuav ua rau nej kom nej tsuas yog koj los neb yog ob tug ua xwb, vim txom nyem los neb txom txaus, plam neej plam tsav plam kwv plam tij los neb plam txaus, es cov coob thiaj tsis coj li neb coj, cov ntau thiaj tsis ua li neb ua ntag os. Yog li no hnub no nej yog cov neeg uas zoo li cov lus kuv tham no lawm ces koj txawm yuav quaj hu ntuj los ntuj yeej tsis teb, koj txawm yuav thov Tswv los Tswv yeej tsis pom, vim qhov ntawd twb yog qhov uas ntuj muab, qhov koj niaj hnub quaj hu ntawd twb yog qhov Tswv muab rau koj lawm ntag. Ces koj txawm hu thiab thov los Tswv yuav tsis pab tsis muab rau koj ntxiv lawm na. Es hais rau nej neeg ntiaj teb li ntawd, yog koj los nej xav kom ua lub neej es luag thaum pib txog thaum xaus, txhob mus muab luag tus, yus mus yuav tus uas zoo li yus, tsis tau yog leej twg tug, yus yuav ces yog yus tug, tsis tau muaj leej twg aws, yus aws ces yog yus li mog, es thiaj tsis muaj ntau tus tswv los sib txeeb ib yam khoom, thiaj tsis muaj ntau tus neeg uas sib txeeb ib yam khoom noj, es nej thiaj tsis muaj teeb meem os noob neej. Tsis tas li ntawd thiab os cov me poj nrauj thiab yawm nrauj, hnub no lawm yav tod nej cov uas twb nrauj txij nrauj nkawm tag lawm ces nco ntsoov hais tias yus txhob mus yuav tus tsis tau nrauj mog, yuav tus nrauj li yus, es ob leeg rau ib txhais khau, nws thiaj paub tias mob taw thiab zoo rau yus los yus thiaj paub, es ib tug thiaj zam ib tug, ib tug thiaj ntev ib tug. Es yus tsis txhob mus yuav tus uas tsis zoo li yus, ces lawv tsis paub yus txoj kev xav, lawv tsis paub yam yus ntshaw. Vim yus twb txom nyem txaus, yus twb ua txhua tsav txhua yam kom zoo. Tab sis tus neeg uas nws tsis tau txom nyem li yus, nws tsis tau paub txog txoj kev uas ntshaw txoj kev zoo, ces nws yeej tsis nrog koj los nej ua zoo. Ces yog li ntawd yog ib yam uas nyuaj kawg nkaus rau nej cov poj nrauj thiab yawm nrauj mog. Es hnub no lawm yav tod, yus yog poj nrauj, yus mus yuav tus yawm nrauj, hais tas lawm los hais dua. Ho yus yog yawm nrauj los mus yuav tus poj nrauj, es yus txhob mus yuav tus uas tsis zoo li yus. Lawv tsis tswv yus tus ntxhiab, lawv tsis yog yus, lawv tsis hnav yus cev khaub ncaws, ces lawv nrog yus los lawv hais tias yus tswv tus ntxhiab txawv, yus cev khaub ncaws zawm los chob heev, lawv tsis nyiam nrog yus hnav no nawb mog. Tsis tas li ntawd thiab os, hais rau nej ib tsoom neeg ntiaj teb hais tias txij hnub no lawm yav tod, yog koj los nej yog poj nrauj thiab yawm nrauj, nej tseem mus haub mus ntxias leej twg tus txij tus nkawm es kom lub neej tawg li koj lub, lub neej puas li koj lub, ces koj los nej yuav raug tshem tawm hauv lub ntiaj teb no mus ib yam li cov niam tshob cuab txiv tshob yig. Vim koj nyob los koj yuav mus rhuav mus tsoo lwm tus lub neej, ces yuav tau tshem koj los nej tawm mus ib yam nkaus. Vim thaum pib koj yog tus neeg zoo, tab sis thaum xaus koj mus ua tus neeg phem, ces yuav tau tshem koj los nej tawm hauv lub ntiaj teb mus, es kom txhob muaj tus zoo li koj los nej thiaj tsis mus rhuav mus tsoo ib leej tus twg lub neej, thiaj tsis mus tsoo mus rhuav ntiaj teb kom tau kev quaj ntsuag mog. Tsis tas li ntawd thiab os, yog koj los nej cov uas yog poj nrauj thiab yawm nrauj, es nej tseem mus rhuav mus tsoo ib tug uas muaj txij muaj nkawm lub neej, mas nej yuav txom nyem heev. Vim rau qhov qhov txom nyem no yog vim li cas? Koj los nej txom nyem tsis txaus, es nej thiaj tseem ho yuav mus rhuav lwm tus kom txom nyem thiab. Yog li ntawd yuav ntxiv koob hmoov rau koj los nej kom txaus txaus nej, es nej thiaj li tsis mus rhuav lwm tus ntxiv. Vim txoj hmoov koj los nej tau tseem tsis tau pov los, tsis tau pov koj los nej khawv yom, ces nej thiaj tseem noj tsis tau tsau, haus tsis tau pov khawv. Ces yog koj los nej tseem yuav mus rhuav ib tug uas tsis tau puas li koj los nej lub neej, ces yuav muab rau nej noj kom tsau tsau es nej thiaj tsis tshaib lawm yom. Yuav muab rau nej haus kom pov pov nej khawv es nej thiaj tsis nqhis lawm, es nej thiaj tsis mus rhuav ib leej tus twg lub neej nyob hauv ntiaj teb na. Yog li ntawd hais rau nej hais tias qhov uas nej yuav noj kom pov pov khawv, yuav noj kom tsau tsau nej na, qhov ntawd yog dab tsi os? Qhov ntawd ces yog txoj niag kev ploj kev tuag uas yuav los cais koj los nej tawm hauv lub ntiaj teb mus mog. Yam ntawd thiaj yog yam uas koj noj ib zaug es tsau koj ib sim neej, haus ib zaug pov koj khawv mus ib sim neej, tsis noj tsis haus ntxiv li lawm ntag os. Yog li no yog nej los koj leej twg ntshai tsam nej siav luv, txhob mus rhuav leej twg lub neej na. Koj los nej lub twb puas lawm, koj twb paub hais tias txom nyem thiab chim siab li cas. Ces yog koj tseem yuav mus rhuav ib tug tod lub neej, ces koj yuav tau noj ib pluag kom tsau mus ib txhis, haus ib zaug kom pov koj khawv mus ib txhis ntag os. Es tham los tham ntau ntau ua luaj, es vim nej pheej txawj txawj ua ces thiaj txawj txawj tham los kom nej khaws mus coj es nqa mus siv os mog. Es zaj lus no ces yog zaj kawg rau cov niam poj nrauj txiv yawm nrauj nawb. Es kaj ntug tag kis ces peb yuav tham txog cov niam poj ntsuag txiv yawm ntsuag, es peb mam li sib ntsib dua tag kis. Es nyob zoo nej sawv daws cov me poj nrauj thiab yawm nrauj, es nej noj tag los ua siab ntev mam noj dua, es txhob ua ib zaug noj ib pluag kom kav mus ib txhis, txhob ua ib zaug haus ib pluag kom kav mus ib sim neej nawb mog. Es nyob zoo nej sawv daws os.